Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы кандидатс дықәыргылоуп Леонид Ӡаԥшьба. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь кандидатс ихьӡ ҳәоуп Виктор Аҳашба. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аизара ду аделегатцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аизара ду аусура иалагаанӡа Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама аԥшьаҩы Аб Никита, сынтәа имҩаԥысран иҟоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа раан кандидатцәас иқәгылоуи алхыҩцәеи дрықәныҳәеит аилибакаареи аизыразреи ҟаларц ҳҳәынҭқарраҿы. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа ажәахә ҟаиҵеит Виктор Аҳашба, апартиа «Акзаара» анапхгаҩы Леонид Ӡаԥшьба ииашьараҿы аԥсра ахьыҟаз инамаданы. Виктор Аҳашба инарҭбаан далацәажәеит Леонид Ӡаԥшьба ипрограмма шышьақәгылоу атәы. Уаҟа иазгәаҭоуп аҭынчразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵахаанӡа Аԥсны ахаҭарнакцәа Қырҭтәыла аиҳабыра рацәажәара шрыхәҭам. Анаҩс хәҭа-хәҭала иарбоуп аекономикатәи асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбара шеиҿкаатәу, ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу, ақыҭанхамҩа арҿиара шышьҭыхтәу, ишыгәцарактәу арахә ааӡареи аԥсаатә ааӡареи, азҿлымҳара шаҭатәу агәабзиарахьчара ахырхарҭала аусура. Анаҩс иқәгылан ицәажәоз иазгәарҭеит Аԥсны аҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡара Леонид Ӡаԥшьба илшап ҳәа ишгәыӷуа аҳәынҭқарра анапхгара аҭара ашҟа днеир. Гәыла-ԥсыла ицқьоу, аханатә инаркны, аибашьра ианалагаз инаркны иҳавагылаз, аибашьцәа ирылагылаз, Аԥсны алахьынҵа злахьынҵаны иахәаԥшуаз, иахьагьы ҳаԥсуара мыӡындаз ҳәа иҟоу, абра уажәы даҽакала исҳәаргьы шәгәы иаанамган, сара иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аӡаԥшьба ихаҿада уаҳа ҽаџьара избаӡом. Ҳара апориадок ҳҭахуп, апориадок ыҟазар ҳәа. Иаҳҳәоит, аха иҟаҳҵар ҳҭахӡам. Сара сгәаанагароуп ишәасҳәо, уи шәара шәысшьуп дасу, аха ҳара иахьа акандидатра иқәгылоу Леонид Иури-иԥа иусушьагьы аадыруеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа иус аабахьеит. Апориадок ҟаларц ҳҭахызар, ауаҩы ҳаивагылап, аԥышәа ду имоуп, иҟаиҵақәо жәдыруеит, дыҷкәыноуп макьана, уахынгьы-ҽынгьы дымтәакәа аус зуа уаҩуп. Абра иаашәҳәаз зегьы са срықәшаҳаҭуп. Абри ауаҩ иахьа уаҩҵас абри итәоу зегь ҳаҽеибаркны ҳаидгылар, абри ахаҵа илшо рацәаӡоуп, жәдырлааит. Аибашьра ашьҭахь 100-уаак инареиҳаны амилициа аусзуҩцәа ҭахеит Гал араион, Гәылрыԥшь араион, Тҟәарчал араион. Убра убысҟан идәықәаҳҵоз арԥарцәа, аҷкәынцәа, аӡә убра шәцан абри нашәыгӡа, абри ҟашәҵа ҳәа акәымкәа, дрыԥхьагылан, абас еиԥш иус нагӡаны дгьежьуан. Алхра аҽны ҳанеин ҳаидгылар, сара агәра ганы сыҟоуп аиааира ҳнапы ишаку. Иара убасгьы ицәажәоз егьырҭ аизара ду аделегатцәа Леонид Ӡаԥшьба икандидатура адгылара арҭеит. Анаҩс апартиа «Акзаара» аделегатцәа зегьы Леонид Ӡаԥшьба аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс иқәыргыларазы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Я всегда был честен, открыт перед собой, в первую очередь, перед своей семьей и перед своими близкими, родными, и перед своим народом. Дара убасгьы аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩыс Виктор Аҳашба икандидатура ибзиоуп ҳәа хырҳәааит. Аизара ду аҟны ирыдыркылоз ақәҵара алхратә комиссиа хада ашҟа инаргоит акандидатцәа ашәҟәы ранҵаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Акзаара» аизара ду инақәырццакны Аԥсны алхратә комиссиа хадахь инагоуп Леонид Ӡаԥшьба хантәаҩыс дызмоу аполитикатә партиа аҟынтәи иахәҭоу адокументқәа зегьы. Урҭ алхратә комиссиа аусзуҩцәа ирыдыркылеит. Убасгьы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ҳтәыла ахадарахьы кандидатс Адгәыр Арӡынба иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа напаҵаҩратә бӷьыцқәа наргеит. Адокументқәа зегьы алхратә комиссиа хада аусзуҩцәа еиҭагәаҭаны ирыдыркылеит. Анапынҵаратә бӷьыцқәа иҳарҭаз иашаҵәҟьаны, иахәҭаз акәымкәа, инеиҳангьы еизгоуп. Уи нас џьара гхак ҟалар, акык-ҩбак иашамкәа напынҵара ыҟазар, убри ханарҭәаауеит ҳәа еиҳаны напаҵаҩрақәа ҟаҵоуп. Иахьатәиала иахәҭоу зегьы, иахәҭаз шахәҭаз ала, ҳара иҳарҭаз, ҳнапы ианырҵаз, рызегьы мазеины иааганы абра ЦИК аҿы инҳажьит. Акомиссиа ишьақәнарӷәӷәаз ҳтәыла ахада иалхрақәа аҽарзыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы аус нагӡатә план инақәыршәаны ажьырныҳәамза 22 рзы ихацыркыз аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара аус хыркәшоуп жәабран 11 рзы. Аԥсны ахадарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара мҩаԥыслоит адокументқәа аналаҵаз арыцхә инаркны 10 мш рыҩныҵҟа, аха алхрақәа рҟынӡа 30 мшы шагу. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа ихы шрылаимырхәо ҳәамҭа ҟаиҵеит. Иара излазгәеиҭаз ала, уажәы Аԥсны аусқәа рҭагылазаашьа шаҳаҭра руеит ҳажәлар шеихәшоу ала. Аполитикатә ҭагылазаашьа иара ус ауааԥсыра реизыҟазаашьа ҳасаб азуны уажәтәи алхрақәа схы рыласмырхәырц сыӡбеит. Сара сыдгылара иазыхиаз рахь ааԥхьара ҟасҵоит, шәазхәыцны шәхатә алхра ҟашәҵарц. Иахьатәи аусқәа ҳрылацәажәозар, Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәагьы саргьы ҳамчқәа зегьы азаҳкроуп аҳҭнықалақь аԥсҭазаара аиӷьтәра ҳәа азгәеиҭеит Кан Кәарҷиа. Аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба идикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ҩганктәи аусеицуреи иара убас 2020–2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа ҿыц анагӡара иадҳәалоу азҵаатәқәеи. Убри инаҷыданы ирылацәажәон агрипп чымазара апрофилактика азуреи Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ачымазцәа рыхмыжьра ирыҵаркуа азҵаатәқәеи. 50-ҩык рҿынӡа амигрантцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахырмыжьит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҟаиҵахьаз адҵаҟаҵара инақәыршәаны. Хәтәылак руааԥсыра рзы Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа аркуп ицәырҵыз ачымазара коронавирус инамадан. Ҳкорреспондентцәа аус руан Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ аҿы. Таџьикисҭан, Узбекисҭан, Китай, Киргизиа, Нхыҵ Кореиа хәтәылак руааԥсыра 107-нӡа азин рымаӡам ҳтәыла аҭаара, коронавирус ҳәа изышьҭоу авирустә чымазара иахҟьаны. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аамҭала дара рзы иаркызаауеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵеиҩыз адҵаҟаҵара инақәыршәаны. Аиаша азыҳәа, ари ақәҵара ирыдыркылаз дара ирыздырӡомызт. Оумашәа ирбоит, аха нас ари ақәҵара ақәҵароуп, избанзар нас иҟоу ижәдыруоуп, абрахь ачымазара мааирц азыҳәа, убри аҩыза нас, убри аҩыза ҟаҵатәуп, ԥсыхәа амаӡам. Убри аҟнытә нас даргьы шьҭа нас иақәшәеит азыҳәа еилыркаауеит, игьежьны ицоит. Аԥсныҟа амигрантцәа раамышьҭразы аҭыԥан аус руеит атәыла амиграциатәи, аҳәаахьчаратәи, ашәарҭадаратәи маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аиҭакрақәа алыргалеижьҭеи 50-ҩык рҿынӡа мап рыцәкны шьҭахьҟа идырхынҳәхьеит. Наши инспектора ставят их на учёт, заполняем учётные карточки. Соответственно, потом мы вносим их в базу данных. У нас есть обширная база данных онлайн, связывается с главным сервером в Сухуми. После чего мы им объясняем, показываем распоряжение, копию распоряжения исполняющей обязанности, и возвращаем их обратно в пограничные службы. Пограничная служба их проводит по мосту и отправляет, соответственно, в сторону Российской Федерации. Иазгәаҭатәуп амигрантцәа ргәаҭараан атәылауаҩ шәҟәы мацара шакәу изхәаԥшуа, дызмилаҭу аилкааразы. Аҳәаа иахыҵуа, еиқәыԥхьаӡо хәтәылак драҵанакуазар, иагьа игәабзиара бзиазаргьы дгьежьыр акәхоит. Убри азоуп араҟа аҳәааҿы амедицинатә лабораториа ҳәа акагь зышьақәыргыламгьы. Ажәакала, хәтәылак руааԥсыра рзы аҳәаа аркызаауеит 107-нӡа. Иазгәаҭатәуп жәабран 15 инаркны Егрытәи аҳәааҿы ишеиҿкаау асанитартә карантинтә хылаԥшратә ҭыԥ. Егрытәи аҳәааҿы Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра аҵаҟаҵарала апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыслоит 101-нӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Убри аан аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы агрипп чымазара хьаҵуа иалагеит. Ус шакәугьы, Аҟәатәи асанитартә-епидемиологиатә станциеи аҵара аминистрреи иҟарҵаз алаҳәара инақәыршәаны, ҳтәыла ахәыҷбаҳчақәа, иара убас ашколқәа рҿы алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа жәабран 4 инаркны 10-нӡа иоушьҭын. Арҭ аԥкрақәа аԥыхуп, аха ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ахьҭақәа ирыхҟьаны ашколқәа рҿы аурокқәа 5-5 минуҭ ирыгырхоуп. Ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит Аԥсны аҵара аминистрра. Жәабран 11 рзы шьыжьнаҵы ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь ашколқәа ирҭааит агрипп чмазара инамаданы аҭагылазаашьа аилкааразы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы зынӡа аҵара рҵоит 1150-ҩык. Ашкол адиректор иазгәалҭоит ачымазара аганахьала аҭагылазаашьа еиӷьхо ишааиуа атәы. Иацы 357-ҩык аҵаҩцәа акәзар, иахьа 193-ҩык роуп иагу. Аха макьана аҩбатәи асмена ахьиоу ҳхәыҷқәагьы мааиӡац, уагьы нас иҟалозар акәхап иагу. Арҵаҩцәа рганахьалагьы ҩыџьа ашора рыманы ишьҭоуп, урҭгьы иагыз рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхеит. Ашколқәа рҿы есышьыжь амедеҳәшьа аклассқәа дырыҩнысны аҵаҩцәа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәалҭоит. Ичмазаҩу аӡәыр дыҟазар аҩныҟа доурышьҭуеит. Аурокқәа рахь имныҟәо рхыԥхьаӡара ашәҟәы иҭаргалоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 800-ҩык аҵара ахьырҵо, 200-ҩык ыҟаӡамыз, аха мышк аԥхьа иҟамыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан. Аҵара аминистрра аҟынтәигьы есҽны иасны еилыркаауан, ахәыҷқәа рааишьа, иагу рхыԥхьаӡара раҳҳәон, иара убас асанепидемстанциа аҟынтәигьы адырра ҳарҭеит, уахьгьы ҳасны ираҳҳәон, дара иҟарҵаз, нас адҵала ахәыҷқәа амза жәабранмза 4 инаркны, жәабранмза 10-нӡа аиҵбыратәи аклассқәа аушьҭын. Уажәы ҳазҭалаз амчыбжь азыҳәаны иаҳа ахәыҷқәа рааира иаҳа еиӷьуп, иахьатәилагьы иаҳҳәозар, иацы аҵкыс иаҳа иахьа ирацәаҩны ахәыҷқәа ааит ашкол ахь. Ҳашкол аҟны 816-ҩык ахәыҷқәа ахьҭоу, иахьа иагуп 200-ҩык. Иацы иаҳа рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәан. Агрипп чымазара хьаҵит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәагьы. Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы поликлиникахь иаарго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акәзар, уигьы еиҳа-еиҳа агхара иалагеит. Пока точных данных нет, но вызовов записано на сегодняшний день 20. Так что сегодня меньше, чем вчера. Вчера было 61 и 30 вызовов. 6 числа было 50 больных ОРВИ. Ну, надо отметить, что эти цифры не выше обычных, ну, обычных случаев, сезонный подъём заболеваемости именно в это время и происходит. Пик заболевания был конец января, начало февраля, когда через нашу поликлинику 100 и более человек в день проходило. Это учитывая и обслуживание детей на дому. Аԥсны аӡынра еиҳарак аԥхарра ацны имҩаслон, аха сынтәа арҭ амшқәа рзы иҵаауа иалагеит, ишырҳәо еиԥш, аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит. Акласстә уадақәа рҿы хьшәашәароуп аҵаҩцәа ахьҭа рыламларц азы, аҵара аминистрра ашколқәа рҵаратә процесс ԥсахрақәак аланагалеит. Ашәахьа жәабран 10 инаркны ахәаша жәабран 14-нӡа аурокқәа 5-5 минуҭ ирыгырхоуп. 40 минуҭ роуп аурокқәа ахьцо. Ари еиҳарак изыхҟьо ҳашколқәа иара убасгьы, иара Аԥсны ҳҳәынҭқаррагьы азыҟаҵаӡамызт ари аҩыза ахьҭақәа рыҟалара азыҳәаны, иахьынӡа залшо ала аурокқәа ирыгырханы, ахәыҷқәа иаҳа раамҭа имҩаԥырго ашколтә усҳәарҭақәа рҟны ирмаҷны, иазыԥхьаӡаны убас ирыдкыланы 5-5 минуҭ агырхын. Ашколқәа рнапхгаҩцәа излазгәарҭо ала, арҭ аԥсахрақәа ашколтә программа анырра арҭом. Аҵаҩцәа ӡхыҵраны иҟоу апрограмма маҷк еиҵатәызаргьы, уи харҭәаахоит ҳәа азгәарҭоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәабаа, асабаа, иара убас иналак-аалак асы леиуеит. Уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 1-6 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҽақәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.